Prezidente Repúblika hasoru malu ho liurai Bulgária. Iha ámbitu vizita ofisiál ba Bulgária, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun mós hetan oportunidade hasoru malu ho liurai Bulgária Simeão II iha ninia rezidénsia, wainhira Xefe Estadu vizita Ikónika Buana no Muzeu Nasionál Istória Bulgária nian. Prezensa Xefe Estadu iha rezidénsia Majestade Liurai Simeão II ne'e simu ho ksolok husi liurai no ema sira ne'ebé mak servisu iha rezidénsia ne'e. Liurai Simeão II hateten koñese Timor kleur ona, tanba sempre akompaña notísia sira kona-ba prosesu funu Timor-Leste nian, liuliu proklamasaun independénsia ne'ebé akontese iha novembru tinan 1975. Como se fosse ontem, o dia do 26 ou 25 de 98 de novembro do 75. Estava na casa da minha mãe e todas as notícias na televisão e tal. Pense, o que é a vida de poder contar isso séculos mais tarde. 25 de abril de 74. Sim, isso sim, mas a independência primeira do Timor-Leste, que foi 28 de novembro, estava lá. A declaração. E tinha ouvido também. Conheceu então o rei Juan Carlos? Sim, porque ele também somos muito amigos, sim, crescimos, porque eu estava em exílio na Espanha. Ele tá vivendo em Sintra. Sim, também, porque tinha o pai que tinha, o Dom Juan pai. Mas também sempre ouvi falar muito do meu primo Duarte. Enkontru ne'e iha importánsia simbóliku ne'ebé kle'an, hodi halibur figura proeminente na'in-rua ho viajen moris nian ne'ebé marka ho kompromisu ba sira-nia povu nia dignidade no respeita ba memória istórika sira. Ambiente ne'e aumenta signifikadu ba enkontru, tanba Muzeu Istória Nasionál nian lokaliza iha eis-Palásiu Rezidénsia Boiana nian, uluk hanesan rezidénsia ofisiál husi líder komunista Bulgária sira, inklui Todor Zhivkov. Agostinho da Costa, GMN.